Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Удмуртиысь 40 школаосысь но училищеосысь дышетскисьёс наркотикен кушласькемзэс эскеронэ пыриськизы. 3000 пиналъёс пӧлысь 85 процентэз тест ортчыны мылкыдзэс веразы. Александр Бречалов наркотиклы пумит комиссилэсь кенешонзэ ортчытӥз. Отын тестированилы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Эмэскеронъёсты ортчытӥзы психиатръёс-наркологъёс. Тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Людмила Гузнищева верамъя, туэ наркотик но йырез узыкмытӥсь мукет суретъёс одӥг муртлэн но ӧз шараське. Нош 2015-тӥ, 16-тӥ дышетскон аръёсы одӥг сыӵе учыр пусъемын вал. Таӵе амалэн эскеронъёсты азьланьтоно. Школаосын сяна, соосты интернатъёсын но нылпи юртъёсын радъяно. Тестированилэсь палэнтӥськисьёсын но соослэн анай-атайёсынызы валэктон уж нуоно, пусйиз ӧрилэн но элькунлэн кивалтӥсез. Со сяна, наркоманъёсты эмъян удысэ кун луисьтэм организациосты кыскон ужез кужмоятыны куриз. 1200-лэсь ятыр быръён участокъёс усьтӥськозы шаерамы 10-тӥ куарусёнэ. Али отысь комиссиос быръисьёсын списокъёсты эскеро, куара сётонэ адямиосты ӧтёнъя ужрадъёс ортчыто, быръён участокъёссэс матэктӥсь арнянуналлы дасяло. Кызьы ивортӥз элькунысь Центризбиркомлэн тӧроез Виктор Кушко, 11116-ез улосчиосмы 10-тӥ куарусёнэ быръёнъёсы улон интызылэсь палэнын пыриськыны малпало. Сомында адями комиссиосы нимысьтыз куриськонъёсын вазиськиз. Пичи Пурга ёросын вазиськисьёс 130-лэсь ятыр люкаськизы. Соос пӧлысь тросэз ужась но дышетскись калык. Сыӵе заявлениос милям вал, 137 сётэмын. Со, конечно, в первую очередь, кытчы ке но ужаны кошкись калык. Тани трос Ижевске кошко, ужало. Сыӵе заявление гожто, уже по месту работы голосовать карыны. Студентъёс тоже вань. Пичи Пурга ёросын кылдэмын 44 участковой комиссия. Кытын азьло вал, со интыен ик. Комиссиез пушкын тоже изменениос туж ик ӧвӧл. Ижкарысь Культбаза микрорайонын улӥсьёслы кема возьмам кузьым вуиз. Карлутка шур вамен пыдын ветлон выжез сӥё-дано усьтӥзы. Выжез вылтӥ ветлыны кышкыт вал ни. Выль выжлэсь ӟечлыксэ дунъяз Анастасия Тутаева. Ижкарын улӥсьёс понна шумпотон тани со, Карлутка шур вамен пуктэм куинетӥез выж. Ӵыжы-выль объект Грибоедов нимо урамын интыямын. Со Авангардной но Софья Ковалевская урамъёсты Северный переулокен герӟа. Талэсь азьло татын пулэсь выж вал. Со нуналлы быдэ ог 15 сюрс адямиослэсь сюрессэс шӧдскымон вакчиятэ вал. Пӧлазы арлыдоос но, егитъёс но, пиналъёс но. Уноез Культбаза микрорайонын улӥсьёс. Калык кышкаса татӥ ветлылӥз. Выжлэн ӟечлыкез сюлмаськытэ ни вал. Почти ньыль ар та юанэз, та проблемаез ми турттӥмы решить карыны. А ведь кыӵе выжетӥ ветлӥзы адямиос, отын просто доскаос понэмын вал ини. А туж тросэз татчы садикъёсы, школаосы ветло. Татын куинь школа, адямиос тросэз ужало интернатъёсын, ой, приютын, школаосын. И, конечно, ветлонзы туж секыт вал. Тупатон-лэсьтон ужъёсты мытӥзы кылем аре коньывуонэ. Со понна кар коньдэтысь 8,5 миллион манет висъямын вал. Туала конструкция рос-прос лэсьтэмын, кемалы чидалоз. Табере сюлмаськонъёс тужгес ик школае ветлӥсь покчиослэн анай-атайёссы понна трослы кулэсмизы. Давай, тихонечко, сыночек. Туннэ улосчиосмы выжез дунъязы, соин ӵош кар кивалтӥсьёслы эшшо одӥг куронэн вазиськизы. Выж вылтӥ ӝужыт пыдберо катаосын ветлон инты но лэсьтоно вал шуыса. Тот метод, который применён, он самый надёжный, долговечный. Во-первых, он не задерживает, легко снеговую нагрузку выносит, он безопасный, поскольку не скользит профильный металл. Но вот есть каблуки, действительно никуда не денешься. Поэтому мы слева вдоль перила уже запланировали, сейчас рисуется небольшой проект, сделать сплошное покрытие. Это будет или рифлёное железо, или что-то прорезиненное, но хотелось бы что-то долговечное. Нылкышноос понна ветлон сюрес выж вылын вуоно аре гинэ лэсьтэмын луоз. Нош юбоосысь тылъёс пеймыт куазен ар пумын ни выжез югдытыны кутскозы, пусйиз карлэн тӧроез. Анастасия Тутаева, Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт удысысь элькунамы кык но куиньмос люкетэз юос арамын кутсамын ни. Шаермыя гектар лыдэ шурлыдын 21,5 центнерлэсь ятырен ю-тысь люкаське. Кылем арын сярысь со 5 процентлы тросгес. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, етӥн бусыос туннэ 60 процентлэсь ятырез бушамын. Будэтэм ваньбурез утялтонэн артэ ӵош соин бусыосын азьланьтӥсько кын улэ гырон но кизён ужъёс. Гурт техника гуретэмысь уг дугдылы Ува ёросысь «Свобода» возёсын но. Ува ёросысь «Свобода» возёсын ӝыныезлэсь ятырез юоссы утялтэмын ни, ю няньзы удалтэмын. Озьы мед чабеез, ӟегез тани огкалтӥм ини, йыдэз ӝынызлэсь больше карим ини. Сезьы, кӧня ке кӧжез карим, сезьы и яровой чабей борды пукам кутске на ик. Соос вожысьгес на ай сыло, соосты бервылгес. Алексей Березин ӵукнаысен бер ӝытозь бусыын. Юослэсь, одӥг аръем турынъёслэсь бушам бусыосты небӟытэ, кын улэ кизьыны дася. Куазь ужаны луонлык сётэ, нуналаз огназ трос бусыосты гожъяса вуттэ. Ну, зависит от почвы. Сколько вырубки? От 70 до 100 гектаров. Одӥг механизаторен нуналаз трос ужъёсты быдэстыны луонлык кылдӥз туала техника басьтэменызы. Сое мукет ужъёсы уг куто. Тулысысен кутскыса бер сӥзьылозь бусыын. Тулыс мускытэз ӝегатон, собере усыян. Нош пудо сиён дасян, ю-нянь аран-кутсан ужъёс кутскем бере утялтэм бусыосты гожъян. Возёсын муосты табере уг гыро, пайдалыкез шӧдӥськиз ни. Кытын технологиез, выль технологиосыз пыӵато, а самое главное, ресурсосбережение шуиськом, ӧжыт эстӥськонэз но, техника но производительной мед луоз. Со котькуд тракторист мед ужалоз тросгес выработкаен, 10 гектар гинэ медаз луы, со 100 гектар мед луоз, да ведь? И вань ужъёсыз дырыз дыръя пыӵатоно. Дыкужымез шыръянъя туала технологиослэн кулэлыксы дунъянтэм, угось соос ӧжыт адямиосты уже кутыса, вакчи дыр куспын трос ужъёсты быдэсъяны луонлык сёто. Кылсярысь, бадӟым пасьталаем агрегатъёс, музъемез гырысьтэм, берыкъясьтэм техника гуртоослы бадӟым пайда ваё, шуо ӧнерчиос. Соос музъемлэсь вылӥзэ, удалтытӥсь люкетсэ но сокем уг сэро. Дыкужымез, эстӥськонэз шыръясь таӵе технологиос сярысь мукет гурт техника пыр но вераны луысал. Одӥгез тодмо: соослэн пайдалыксы бадӟым. Гурт возёсъёс азе быдэстыны пуктэм ужпумъёс арысь аре паськытамен, выльдӥськонъёслэн кулэлыксы эшшо но будэ. Юргис Алексеев, Роман Вагинов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Грипплэсь утёз вакцинация. Сӥзьыл вуэмен пуэдэн но гриппен черламъёслэн лыдзы арлы быдэ йылыны кутске. Прививка пуктыны куронэн вазиське Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез. Арлы быдэ Удмуртиын 450 сюрслэсь ятыр улосчиосмы кынмон висёнъёсын курадӟо. Туэ гинэ 300 сюрслэсь уно адями гриппен но пуэдэн висизы ни. Соин ик вакцинация одно ик ортчоно, пусъё эмчиос. Элькунамы грипплы пумит 600 сюрслэсь трос доза вакцина вуоз. Ӧнерчиослэн верамзыя, прививкаос нырысь ик нылпиослы, эмъян, дышетон, калыклы юрттэт сётон удысъёсын ужасьёслы чакламын. 250 сюрс дышетскись пиналъёслы прививка пуктозы. Эмчиос верамъя, берло аръёсы анай-атайёс пиналъёссылы вакцина пуктонлы тросгес саклык висъяны кутскизы. Удмурт покчиосын ужась визьнодасьёслы но анай-атайёслы юрттэт «Ог-огедлы ӟечен» нимо ужан тетрадь выльдӥськиз. Кӧня ке ар талэсь азьло поттэм ужзэ инъет карыса, авторез, йӧскалык ужпумъёсты тодон-эскеронъя институтысь наука ужась Елена Николаева, отчы тупатонъёс но ватсанъёс пыртӥз. Ужан тетрадь нылпи садэ ветлӥсь покчиосты удмурт сям-йылолъёсын, лулчеберетэн тодматон ужын юрттэт луэ. Со визьнодасьёс понна кылдытэм таӵе ик нимо книга борды ватсэт. Тетраде пыртэм ужъёсты нылпи анай-атаеныз ӵош быдэстыны кулэ. Озьы тодонъёс ӟечгес пыжало но юнмало. 2006-тӥ арын поттэмын вал одӥг таӵе тетрадь. Ватсанъёс но воштонъёс пыртыса, со табере кыклы люкемын. Азьвыл потэм научно-методической пособиелэн бичетэз борды но таӵе ик тетрадь тани вал, но та луэмын табере кык люкетъем, малы ке шуоно, куд-ог нылпи садъёсын 6 аресозь нылпиос дышетско, куд-ог нылпи садъёсын 7 аресозь. Соос шури люкыса но быгатозы ужаны, яке одӥг ар ӵоже быгатозы тае ортчыны. Пичи Пурга ёросын удмурт гожъясьлэн Семён Самсоновлэн творчествоезлы сӥзем «Самсонов лыдӟонъёс» кутскизы. Школаосын но гурт библиотекаосын куарусён толэзь ӵоже тодазы ваё писательлэсь улон сюрессэ, шара лыдӟо произведениоссэ, сэртто-пертчо тодмо геройёслэсь сямъёссэс. Со сяна, валлярысен «Самсонов лыдӟонъёс» узырмизы удмурт бардъёслэн фестиваленызы. Со радъяськылэ кык арлы одӥг пол. Тылогуртын Самсонов выжыослэн вордӥськем интыязы. Туэез вожвылъяськон удмурт бардъёс пӧлын гинэ ӧз лу. Пыриськизы, быгатонлыкзэс возьматӥзы, мылкыд каризы, быгатонлыкзэс возьматӥзы удмурт кылын кырӟасьёс. Но вал мылкыд карисьёс, вал ӟуч кылын но асьсэлэсь быгатонлыкзэс возьматыны, творчествозэс возьматыны. Соин ик таяз фестивалямы ми положениямы кутӥм сыӵе номинация, «Неформат» нимо номинация, кудаз пыриськыны быгатозы ӟуч но мукет кылъёсын кырӟасьёс. Тодмо ёросчизэс данъян ужрадъёс кыстӥськозы на коньывуон толэзе но. Вань егитъёсты, кин тунсыкъяське сцена вылын вераськон жанрен, Пичи Пургаос ӧтё «Удмурт гурт стендап» ужрадэ. Со нырысьсэ радъяське. Октябрь революция ортчем дырысен туэ даур тырме. Элькунысь архив служба солы сӥзем адӟытон дасяз. Интыысь интые выжылӥсь 1917-тӥ ар Удмуртиын экспозициез люкан бордын озьы ик ужазы Россиысь ФСБ-лэн управлениысьтыз ӧнерчиос. Адӟытонын трос тунсыко ужкагазъёс возьматӥсько. Тросэз соос пӧлысь ӵапак та вакытлы сӥземын, шараямын. Умой возьмато 100 ар талэсь азьло кылдэм бугрес вакытлэсь тодметъёссэ но аспӧртэмлыкъёссэ. Ужкагазъёссэс но музей экспонатъёссэс озьы ик висъязы ФСБ-лэн управлениысьтыз архив но МВД-лэн музеез. Со адӟытонын тодматскыны луоз пӧртэм пумо документъёсын, туспуктэмъёс, трос туспуктэмъёс отчы пыртэмын, кудъёссэ озьы ик нырысьсэ адӟыны луонлык кылдоз, но озьы ик пӧртэм документъёс. Ӵукна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.